delle ore 15:30, proveniente da Portogruaro Caorle, è in arrivo. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Trieste Centrale delle ore 10:34. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla.